Bonjour tout le monde, salam alaikum, ṣbaḥ lxir fell-awen, ncallah aql-ikum ikil bien, ncallah la vidéo-inu ad ken-taf ikil bxir wa ɛla xir, en bonne santé bien sûr. Bienvenue à vous sur ma chaîne La Mouche Cook. Ass-a-yini, on va faire ensemble la recette n ddulma n ukrembiṭ. Donc je vous laisse regarder la recette et les étapes. Bismillah, ad kmasiɣ deg ukrembiṭ-inu. Je commence par le chou. Donc ɛelleɣ tacuyt n waman ḥman, wa t-greɣ zdaxel. Je fais bouillir mon chou pendant 10 minutes. Après 10 dqayeq, ẓrem les premières feuilles amek sehlent ad ttwakksent. Donc regardez, ça s'enlève facilement. Parce que d'habitude, nettekkes-it-id akken, nettekkes les feuilles akken ma yili d azegzaw, donc tbeṭṭunt bezzaf. Akka-yini, franchement, c'est une bonne idée. Akka ad tt-tekksem propre. Ataya, ẓrem amek i d-tekksent facilement. Umbeɛd ad tafem deg tlemmast-nni ma zewwant ara, ɛawed megrem-tent daɣen zdaxel n teccuyt-nni akken ad sehlent ad d-kksent, parce que ad tafem sufell yewwa, mi zdaxel mazal yewwa ara. Comme c'est des feuilles nteṭṭent mliḥ, ad tafem timenzuyin yewwant, tiyitnin xaṭi, mačči yewwant, je veux dire, mi sehlent ad d-kksem. Ẓrem amek i ttwakkasent facilement. Ad n-tɛelleɣ deg tseksiwt, umbeɛd ad ddmeɣ les feuilles n le chou, les feuilles n ukrembiṭ, ad sent-kkseɣ la partie-nni tazehrant. La partie-ayi tazehrant ad tt-kkseɣ, parce que sinon, vous n'allez pas réussir à les farcir. Ur tzemrem ara umbeɛd ad tdewrem ccɣel lburak. Ataya, ad tekksem la partie-ayini. Umbeɛd, ǧǧiɣ-tent de côté. Mi fukkeɣ kkseɣ-asent ikil, ǧǧiɣ-tent de côté. Umbeɛd ruḥeɣ ɣer la sauce-inu. Donc, tura ad kmasiɣ la sauce. Ɛelleɣ un peu de beurre dans une casserole. Ddmeɣ-d cwiya n ddhan, ɛelleɣ-t deg tkasront-ayini. Ad t-ǧǧeɣ am yefsi. Tzemrem ad tɛellem zzit daɣen, mais s ddhan itteffeɣ-d plus bon. Ad ɛelleɣ quelques morceaux de viande, mais mačči obligé. Nekk sɛiɣ, c'est un petit steak i sɛiɣ deg frigidaire, donc j'ai dit pourquoi pas ad t-ɛelleɣ. Wa ad ɛelleɣ lebṣel. Ɛellem-as une bonne quantité d'oignons. Lebṣel ɛellem-as bezzaf, u rrapim-t d arqaq. Rrapim-t d arqaq bac ad kum-teffeɣ la sauce-nwen d taɛeqdant. Kum-teffeɣ la sauce-nwen d taɛeqdant, tecbeḥ. Donc rrapim-t d arqaq. Ma kum-d-iniɣ d arqaq, je veux pas dire s urqaq-nni. Rrapim-t mačči d ayzam ad tizem s lmus. D arrapi s la râpe. Neɣ avec un hachoir, mais ur tbeṭṭum ara s lmus. Bon, c'est mon astuce, après wiyak i ibeṭṭun s lmus, daɣen kul yiwen ad ixdem akken yebɣa. Donc, rniɣ-as snat n rrend, wa s-ǧǧeɣ ad iqelli s lɛeql-is. Tura ddmeɣ-d la viande hachée-inu. Ɛelleɣ-as cwiya n lebṣel, kkseɣ-d cwiya n lebṣel deg win i ɛelleɣ i la sauce, ǧǧiɣ-as-t-id i la viande hachée-ayini. Ad s-rnuɣ lmeɛdnus, du persil, donc de la viande hachée, de l'oignon râpé et du persil. Ad s-ɛelleɣ cwiya n persil daɣen i lmeɛdnus i la sauce-inu. Ɛellem-as lmeɛdnus, ɛellem-as une bonne quantité. Ad d-qleɣ la viande hachée-inu, ad s-ɛelleɣ yiwet n tmellalt, un œuf, une cuillère à café de beurre, taɣenǧawt n lqahwa n ddhan. Je mélange très très bien, ttxelṭeɣ. Ad s-ɛelleɣ lmelḥ, du sel et du poivre noir, ifelfel aberkan. C'est tout. D aya sɛelleɣ i la viande hachée-inu. Ttḥebbiɣ ara sɛelleɣ tiskert parce que ma teqqim d lbayet i wazekkuyen, tesɛa un goût très fort. Bezzaf qasḥa la farce-nni, donc ad sɛelleɣ kan akka-yini. Ad xelṭeɣ très très bien la farce-ayini. Llan wid i s-irennun rruz. Nekkini, malheureusement, ttḥebbin ara ma s-rnuɣ rruz. Tzemrem ad s-ternum cwiya la chapelure bac ad d-teffeɣ xfif daɣen. Ad tt-xelṭeɣ très très bien, u ad tt-ǧǧeɣ de côté. Pour ma sauce, je mets une poignée de pois chiches, sɛelleɣ takemmict n lḥemmeṣ. Sinon, mačči obligé. Ɛelma s lḥemmeṣ, teǧǧem-tt ad tqelli très très bien, s leɛqel-is. Bac ad kum-d-teffeɣ la sauce-nni tecbeḥ, d taɛeqdant. Et maintenant, pour les épices, je mets du poivre noir, du sel et de la cannelle. Ad sɛelleɣ lmelḥ, ifelfel aberkan, lqerfa. Les épices n la sauce blanche n zik, n zik, n zik, d widak-ayini, ifelfel aberkan d lqerfa, c'est tout. Après, tura nrennu-yas lkurkum, lcurcuma. Après, tesɛim le choix pour les épices. Kul yiwen ad iɛell l'épice i yettḥibbi. Nekki d'habitude ur xeddmeɣ ara lqerfa, mais là, bɣiɣ le goût de mon enfance, le goût n ddulma i lliɣ tetteɣ zik. Ddulma n yemma, tayi c'est la recette de ma mère. Akka i tt-xedmet, teffeɣ-d très, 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 très bonne. Donc, ɛelleɣ-as juste ifelfel aberkan d lqerfa. Tura smerqeɣ cwiya waman, ur sxedmeɣ ara bezzaf waman parce que c'est un tagine. Mačči d leǧwaz anda yeḥwaǧ ad yesɛu lmerqa. Ad yesɛu juste qis qis s wacu ad wwent les boulettes-nni, lwaḥid ukrembiṭ-nni farci, c'est tout. Teẓram acḥal i sɛelleɣ, ur sɛelleɣ ara bezzaf. Tura ad ǧǧeɣ la sauce-nni ad teww. En attendant, je vais farcir mes feuilles de chou. Ataya, ddmeɣ-d akrembiṭ-nni. Ad sɛelleɣ la viande hachée deg tlemmast. U ad t-ruliɣ am lburak. Ad t-nruli akken i nettruli lburak. U ad t-serseɣ f udem-nni deg acu tt-bellɛeɣ. Côté-nni deg acu bellɛeɣ ccway-nni, ad t-ɛelleɣ fell-as bac ur tt-leddi ara. U beɛd yak, pour les débutantes, tikni yugaden ad tent-teldi, ad ddment des cure-dents, u ad tent-ssentunt akka, u mbeɛd ma tegremt ɣer la sauce, kksem les cure-dents-nni. Bac vous allez être sûr belli ur leddint ara. Ẓrem amek i d-ffɣen, ntan amek i d-ffɣen, ffɣent-d ikkel kif kif. U les feuilles-nni n le chou ur bṭant ara, ffɣent-d très très bien. Ataya amek ad s-txedmem, u yak yugaden ad s-d-ldint, ad ddmem un cure-dent. U tessentum-t zdaxel. Umbeɛd ma tsersem-t zdaxel la sauce, juste ad teṭṭef cwiya iman-is, kksem le cure-dent-nni. Akka-agi ur tleddi ara. Juste ad teṭṭef iman-is ad teww cwiya, kksemt, jamais ad teldi. Tura ad tt-ɛelleɣ zdaxel la sauce. Ataya la sauce-inu amek i d-teffeɣ. Tura ad ɛelleɣ ddulma-inu zdaxel. Netta ad tt-serseɣ f udem-nni deg acu belɛeɣ, akken i nxeddem lburak. Ma neqlu lburak, Nxeddem le côté-nni acu tt-nbelleɛ toujours i ukessar. Akka daɣenni ad ɛelleɣ idulmayin n ukrembiṭ. La viande hachée-nni d-iqqimen, ad ɛelleɣ des petites boulettes. Ad ɛelleɣ cwiya les boulettes, ad tent-ɛelleɣ akka un peu partout. U ad t-ǧǧeɣ ad yeww s lɛeql-is, ad s-selwiɣ, et je laisse cuire tranquillement. T-ǧǧeɣ ad yeww s lɛeql-is, ad s-selwiɣ. Ad yeww bien, bien kan, mačči ad ireɣ. Voilà. Nekki ɛelleɣ-t waḥed azgen ssaɛa. Wallah, ma cfiɣ acḥal exact, mais à peu près akka yini. Ǧǧiɣ-t ad yeww tranquillement. Iwac i kun-d-nniɣ ur xeddmem ara bezzaf waman, parce que mbeɛd akrembiṭ-nni ad iserreḥ cwiya waman. La viande hachée et tout, donc sinon ad d-iffeɣ yesɛa une piscine n waman, u ad d-iffeɣ ur yesɛi ara goût, aucun goût. Donc ɛellem-as cwiya n waman, ad yeww s lɛeql-is. Voilà, ẓrem amek teqqim juste une petite sauce, mačči bezzaf. Après, win yettḥibbin la soupe n dolma, pas de problème, tzemrem ad s-tɛellem bezzaf waman, kul yiwen amek yettḥibbi. Voilà, ataya amek i d-teffeɣ dolma-inu. Ẓrem, s lḥemmeṣ. Franchement, elle était très, très, très bonne. Dolma n ukrembiṭ iman-is, tesɛa un goût iman-is, et ça me rappelle mliḥ, mliḥ mon enfance. Donc voilà la recette n wass-ayini. Ncallah teɛǧeb-awen, ma teɛǧeb-awen, n'oubliez pas un j'aime, un commentaire. Je vous dis à très vite, ncallah, avec d'autres recettes. Prenez soin de vous. Salam.